Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Цъинагары хъӕуы ӕрымысыдысты 1995 азы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Цхинвалы сынусон кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хъайтар Гӕбӕраты Сосланы рухс ном. Уый йӕ цард радта сабыр цӕрджыты бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау. Цхинвалы администраци дарддӕр дӕр кусы горӕты инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Абон Цъинагары хъӕуы мысыдысты 1995 азы трагикон цауты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Мемориалы размӕ ӕрӕмбырд сты сӕ хиуӕттӕ, районы цӕрджытӕ, республикӕйы къухдариуӕгад, президент Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй. Уыдон ӕрымысыдысты зынхуыст хъайтарты хъӕбатырдзинад, кӕцытӕ слӕууыдысты сӕ райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕныныл. Цъинагары хъӕуы уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал 1995 азы 12 апрелы хъӕуы цы стыр трагеди рцыд, уый охыл. Уыцы уалдзыгон бон Хуссар Ирыстоны ссис радон фыдохы бон. Авд лӕппулӕджы Мӕргъиты Отар, Бибылты Гиви, Хуыбылты Отар, Чертхъоты Славик, Хуыбылты Зауыр, Дудайты Тенгиз ӕмӕ Хуыбылты Таймураз фесты гуырдзиаг фашистты амӕттӕгтӕ. Цӕвиттон, хъӕуы цӕрджытӕ куы фехъуыстой, хотыхджын гуырдзиӕгтӕ хъӕуы фос сӕрвӕттӕй атардтой, уӕд сӕ размӕ ацыдысты. Фӕлӕ машинӕ дӕр нӕма рахызтысты, афтӕмӕй сӕ райдыдтой комкоммӕ хсын, фӕмардысты иуылдӕр. Цъинагары трагедийы амӕттӕгты номыл цырты размӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, цӕмӕй ссарой, ӕнаххосӕй чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Мысӕн мадзал райдыдта дидинтӕ ӕвӕрынӕй. Ӕрвылаз дӕр ацы бон цырты размӕ ӕрӕмбырд вӕййынц хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ ссарынц сӕ хъӕбатыр ӕмхъӕуккӕгты рухс ном. Бирӕ трагедитӕ ӕрцыдис нӕ ирон адӕмӕн Ирыстоны зӕххыл. Айдӕн Ереды трагеди, Зары трагеди. Мӕ уыцы рахъӕуы нымӕцы мӕнӕ нӕ хъӕбӕсты цы трагеди ӕрцыдис. Нал лӕппуйы кӕцыран бабын сты, ӕгӕр уыцы ран фӕлӕ мӕнӕ уыцы трагикон мадзал алы аз дӕр ӕртымбыл кӕнын бадӕн. Ацы аз хӕст кӕны 34 азы, фӕлӕ адӕймагы рох нӕу. Мӕнӕ хистӕр адӕм чидӕриддӕр сты, абон дӕр ӕй дзӕбӕх хъуыды кӕнын. Цуавӕр уыдис, куыд уыдыстӕм. Бон мын радтой терын мӕ мӕнӕ кӕй тыххӕй ӕртымбыл стӕм. Ӕмӕ уыдон нымӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй чидӕр йӕ сӕр, чидӕриддӕр йӕ сӕр нӕ бавгъау кодта. Уыдон ссарӕм. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз ныхас кӕнгӕйӕ, президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, цъинагайрӕгты хъӕбатырдзинад куыд Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта рухс фидӕны сӕрыл, уыдон хъӕбатырдзинад ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ адӕмы зӕрдӕйы. Азтӕ сӕуынц, фӕлӕ хъӕдгӕмттӕ уӕддӕр баззайын байдайынц нӕ историйы, нӕ адӕмы зӕрдӕты. Уымӕ гӕсгӕ абон дӕр тыртымбыл стӕм, цӕмӕй сӕ зынхуыст лӕппутӕн сӕ уд байстой. Бынтон низӕй тыххӕй ирӕттӕ кӕй уыдысты мӕ сӕ сӕ зӕххыл сӕрибарӕй, хӕдбарӕй сӕрын кӕй фӕндыди, сӕ уый тыххӕй. Азӕй-азмӕ ӕртымбыл вӕййӕм байдайӕм, цӕмӕй нӕ историйӕ цыдӕриддӕр трагедитӕ ссыдис, цыдӕриддӕр нын ферох кӕнынӕн бар нӕй, ӕви нӕ кӕстӕртӕн дӕр амонӕм. Иу-иумӕ уыцы трагедитӕ куы баиу кӕной, уӕд алчи дӕр зоны, геноцид Ирыстон адӕмы ныхмӕ арӕзт ӕрцыд. Ацы адӕймӕгты хъӕбатырдзинад сӕ зӕхх ӕмӕ се ввахс адӕмы бахъахъхъӕнынмӕ цӕттӕдзинад баззайдзӕн фӕлтӕрты зӕрдӕйы. Сӕ рухс ном цӕрдзӕн ӕнустӕм, куыд нӕ адӕмы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады символ, афтӕ. Иууылдӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй абон нӕ къухсӕфт афтӕ аразӕм, ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн сӕ абоны бон дӕр ӕмӕ сӕ сомы бон дӕр нӕ фыдбылыз дӕр уа. Сымахӕн иууылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Хъасахъхъаты уӕддӕр, районы дӕр, хъӕубӕсты дӕр кӕй нӕ рох кӕнут ӕмӕ йыл фидарӕй кӕй хӕцут, ӕмӕ иумийагӕй та иу хатт ма нӕ фӕнды, уӕддӕр ма зӕгъон, нӕй нын бар хорз адӕм, цӕмӕй нӕ историяйы сӕрыстытӕ уыдис, уыцы рӕстытӕй иу дӕр ферох кӕнӕм. Не знӕгты дӕр фӕнды ӕви, цӕмӕй нын нӕ история ысхафой, кӕнӕ ӕндӕр хуызӕн ныффыссой. Куыддӕр ӕви бантыса, афтӕмӕй нӕ сомбоныл стыр фарставӕрд ӕрцӕуджынц. Шы ирон хъайтарты, шы ирон лӕппуты номыл ӕртымбыл стӕм, уыдон рухсаг уӕд. Сымах та се рцыдмӕ иу дӕр бирӕ сӕрут, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы авд адӕймаджы хъӕбатырдзинад у Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдионы ӕмӕ ӕхсары цӕвиттон. Мах уыдон ном куы нӕ мысӕм, ӕмӕ сын сӕ номӕн кад куы нӕ кӕнӕм, уӕд махӕн сомбон нӕй. Сӕ бынат рухс, мӕ сымахӕн та цӕрӕнбон иуылдӕр бирӕ, ноджы ма иу хатт стыр бузныг кӕй ӕрбацыдыстут мӕн ацы уӕззау боны. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Ӕхсӕнадӕмон змӕлд «Аланты ныхасы» хуссарирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид дӕр зианджын бинонтӕн ӕмӕ Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕн загъта ныфсы ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, мах абон уыцы ныфсхаст ӕмӕ хъӕбатыр фӕсивӕды руаджы цӕрӕм сабыр арвы бын, аразӕм нӕ цард ӕмӕ уыцы цаутӕ дӕр хъуамӕ дарӕм нӕ зӕрдыл. Хъӕубӕсты адӕм, нӕ комбӕсты адӕм, ӕппӕт ирон адӕм, мӕнӕ ацы уӕззау бонтӕ, уӕззау хабӕрттӕ чи сты, уыдон ма хъуамӕ ферох кӕнӕм. Ӕдзард удты рухс ном арыны нысанӕн уӕларвмӕ суагътой урс шартӕ. Ацы авд хъайтары тыххӕй бакастысты зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мысӕн мадзалы кӕрон президент бабӕрӕг кодта Цъинагары хъӕуы хъайтарты номыл цырт сывӕрынвӕнд кӕм кӕнынц, уыцы бынат дӕр. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы дарддӕр дӕр куыд цӕуы райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон нӕмттӕ сӕнусон кӕныныл. Абон Мамсыраты Хадзы-Умары уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары сисыл конд ӕрцыд хъайтар Гӕбӕраты Сосланы номыл мысӕн фӕйнӕг. Уый хъайтардзинад равдыста сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕцгӕйӕ. Мамсырайы фырты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары сисыл конд ис 2007 азы августы хӕсты хъайтар Галуанты Олегы номыл мемориалон фӕйнӕг. 16 азы фӕстӕ та Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты рухс ном сӕнусон кӕныны фӕлгӕтты сисыл бакодтой ноджыдӕр иу мемориалон фӕйнӕг сӕрмагонд хӕстон операцийы хъайтар Гӕбӕраты Сосланы номыл. Хуссарирыстойнаг бархион хъӕбатырдзинад ӕмӕ цӕвиттон ӕвдисгӕ, йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕмард 2001 азы. Церемонийы хайад райстой йӕ хиуӕттӕ, йе мгӕрттӕ ӕмӕ кӕимӕ службӕ кодта, уыдон. Сослан райгуырд 1996 азы 4 апрелы Цхинвалы, каст фӕцис Цхинвалы фӕндзӕм скъола. Баслужбӕ кодта ӕфсады ӕмӕ контракт бафыста хъахъхъӕнынады министрады рӕнхъыты йӕ службӕ дарддӕр кӕныны нысанӕн. Фӕстӕдӕр ӕй ракодтой сӕрмагонд къордмӕ. Сосланы хӕлӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый кӕддӕриддӕр ӕвдыста хӕстон цӕттӕдзинад, уыд бӕрнон ӕмӕ перспективон ӕфсӕддон. Сӕрмагонд хӕстон операцийы дӕр йӕхи равдыста ӕхсарджын, хъӕбатыр ӕмӕ ӕууӕнкджын хӕстонӕй. Ахуыр адӕймаг уыди, иуылдӕр ӕй бирӕ уарзта. Сымах дӕр ӕй фылдӕр зыдтат иуылдӕр, хабаронӕй дӕр фӕкуыста. Спецназы дӕр фӕкуыста. Мӕ уыди тынг ахуырадджын кӕстӕр. Мӕ иуылдӕр стыр бузныг, мӕн ӕрбатымбыл стут Сосикы номыл. Ӕнургей хӕрзмӕудӕн кӕнӕт мӕн, сымахӕн та бузныг. Сосланы хистӕр фырт Барсӕгыл цӕуы 4 азы, йӕ кӕстӕр фырт та райгуырд йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Ай дӕр у махӕн нӕ Фыдыбӕстӕйы хӕст. Ӕхсызгон у мӕ Гӕбӕрат ӕусы стыр хӕсты, Гӕбӕрат дӕр фӕстӕ кӕй нӕ фӕлӕудысты. Фӕлӕ зын у, мӕ усы стыр хӕсты цы ирон лӕппутӕ фӕмарди, уыдоны хсӕн Гӕбӕратӕй дӕр кӕй ис, уый та зын у. Сослан ахуыргӕнӕг Бестауты Азайы ныхӕстӕм гӕсгӕ Сослан йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уыд цардбӕллон ӕмӕ ӕмгаруарзаг. Фӕлӕ ма ацы миниуджытӕй дарддӕр уый хӕст уыд патриотизмы ӕнкъарӕнтыл ӕмӕ уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Худгӕ кодта иу дӕр, фӕндиан хыл кӕ, фӕндиан ӕмгӕ кӕ, уӕддӕр йӕ дӕндӕгтӕй ныззыхъхъыр кодта йӕ цъӕхсӕстимӕ. Ахӕм тынг Пушкины хуыдтам, уый мӕ къӕбӕлдзыгджын худтӕ нӕ Сосланӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Уый уыдта фӕндзӕм скъолайы размӕ кӕй сырӕзти уӕлмӕрд хъӕусы лӕппутӕ нӕ гыццыл къуымы. Тох кодтой, цӕмӕй нӕ гуырдзиӕгтӕ ма ныццӕгъдой мӕнӕ Мӕ федта Украинайы дӕр ахӕм хабар сӕрайӕ. Уӕд йӕхи ауӕлдай кодта, нал ахъуыды кодта йӕ гыццыл хъӕбулы, нал ахъуыды кодта гуыбыны кӕй ныууагъта, уыцы хъӕбулы, нал ахъуыды кодта йӕ мадыл, нал ахъуыды кодта йӕ фыдыл, йе ввахс адӕмы, йе мбӕлттыл, йе мгӕрттыл. Ӕмӕ доброволец уыди, ацыди, йӕхи аппӕрста хӕстмӕ. Ӕмӕ йын нӕ бантысти хур бирӕ тох кӕнын. Гӕбӕраты Сосланыл цыд ӕрмӕстдӕр 27 азы. Цӕрын ын нӕ бантыст, нӕ федта йӕ фырттӕ куыд рӕзынц, уый. Фӕлӕ йӕ цард арф фӕд ныууагъта нӕ зӕрдӕйы, йӕ удыл нӕ ауӕрдгӕйӕ цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый та у кад ӕмӕ намысы нысан. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Стыр Уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты боны хӕдразмӕ Национ банчы кусджытӕ раарфӕ кодтой фӕсчъылдымы ветерантӕй сӕ фыдӕбонӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахиз чи ӕввахсдӕр кодта, уыдонӕй цалдӕрӕн. Бӕрӕгбоны цытӕн сӕм фӕуазӕг сты ӕмӕ сын бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны 80 азы юбилейы хӕдразмӕ Национ банчы къухдариуӕгады кусджытӕ азылдысты ӕмӕ бабӕрӕг кодтой, фӕсчъылдым чи куыста ӕмӕ фронтӕн алыварсонӕй чи хос кодта, уыдоныл. Фӕсчъылдымы ветерантӕн банчы хистӕр Бекъойты Сослан загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй. Ирыстоны кӕстӕртӕ, мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинад, хӕстмӕ фенут. Фыдыбӕстӕ у хӕстиуыл стырдӕр хӕст уыди. Бирӕ мӕгуырдзинӕдтӕ ныййӕфта. Йӕ фӕстӕ ныууагъта мӕгуырдзинад, дӕр дзы ницы уыди. Адӕм куыстой ӕхсӕвӕй, бонӕй, сывӕллонӕй, стырӕй, зӕрондӕй. Уый фӕстӕ адӕм куыстой ӕмӕ цард хуыздӕр кодта. Ӕмӕ та кӕсут мӕнӕ та цард сырӕзти, цардыстӕм, Советон хицауад ныппырх кодтой. Ӕмӕ Гуырдзыстон дӕр та фӕстӕмӕ фашизмы сфӕнд кодтой ӕмӕ фӕцӕйцагътой. Ам цы тӕрсыди, уыдон алчидӕр зоны мӕ махуал фенут уыцы хъуыддаг. Иуылдӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинад. Айрӕзут, кӕстӕртӕ бахъомылад нӕ ӕвзонг Ирыстон. Сымах уыйырмел цӕрынӕй цы бафсӕдат ӕмӕ цард хорз суа, фидыдад суа, уыцы Хуыцау зӕгъӕд. Ӕмӕ куыста уыцы рӕстӕджы, ӕввахс кодта йӕ Стыр Уӕлахизы бонмӕ. Арфӕ кӕнӕм, ноджыдӕр ма хӕуи бӕрӕгбон у мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх ӕмӕ чабӕхтӕ. Акцийы фӕлгӕтты фӕсчъылдымы ветерантӕн Национ банчы къухдариуӕгад балӕвар кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ, алыхуызон дыргътӕ. Зӕрдӕссарынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕмы фӕхъӕуы хъусдард. Уымӕ гӕсгӕ банчы кусджытыл ветерантӕ ӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Хъуылымбегты Зауыр ӕмӕ йе мкъай Бабаты Лидия ын бацин кодтой уазджытыл ӕмӕ ӕрымысыдысты уӕды уӕззау бонтӕ. Фронты нӕ тъирӕ ницы сарӕзтаик, мӕ фӕфыдӕбон кодта уый ппӕт рӕстӕг. Мӕ арфӕ кӕнӕм, хъуыды кӕнӕм иуылдӕр Хуссар Ирыстоны адӕм. Мӕ нӕнизмӕ дзӕбӕх ут, 100 мӕнӕ йын куыд фидар стут, афтӕ фидар лӕууат. Мӕ та иннӕ аз дӕр абӕрӕг кӕндзыстӕм. Уӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ фӕуӕд. Охбастыр Хуыцау фӕарфӕтӕ кӕнӕт ӕрӕмбохӕн. Зӕрвӕллӕджы чи рхъуыды кодта, мӕ уд фӕхъхъау. Мах сӕттӕ фӕкодтам, уыдон ацыдысты, фӕлӕ сымах та зӕрдӕджытӕ мӕ бӕмбӕджытӕ цӕут. Хуыцау уӕ куыд барӕвдауа, Хуыцау уӕ куыд барӕвдауа. Иу хъӕбул дӕр йӕ къахыл дӕр ма схъӕрзӕд. Бекъойты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕм хъыгагӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕ нал ис, фӕлӕ ветеранты организацийы информацимӕ гӕсгӕ нӕм ис 2 адӕймаджы фӕсчъылдымы чи куыста, ахӕмтӕ. Уымӕ гӕсгӕ Национ банч сфӕнд кодта ахӕм хъарм акци бацӕттӕ кӕнын. Национальный банк Республики Южная Осетия решил провести акцию, поздравить ветеранов, так как труженики тыла, я считаю, что не меньший вклад внесли в победу. Они уже ковали у станков, на полях, трудились в то нелегкое время. И мы проводим такую акцию, поздравляем их с 80-летием Победы. Вот всем мы приготовили подарки и также их пригласили на мероприятие, которое проводится у нас 5 мая в здании Госдрамтеатра. Это презентация монет, посвященных 80-летию Победы и героям Советского Союза, выходцам из Южной Осетии. Дыууын ветеранӕй дыууӕ цӕры районты ӕмӕ уыдонмӕ дӕр сӕ лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ уыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Оттаты Алена, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбонмӕ ӕнӕкӕсгӕ сӕ куысты уӕлхъус сты тагъд ӕххуысы кусджытӕ. Абон сын сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Джыккайты Томас. Уый сын бузныг загъта сӕ куыстыл ӕнувыд ӕмӕ профессионализмы тыххӕй. Тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕм сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. Мӕн фӕнды уӕ куысты нысаниуӕг банысан кӕнын ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, ацы уысм дӕр ӕххуысмӕ чи атындзыдта, адӕймаджы мӕлӕтӕй чи ирвӕзын кӕны ӕмӕ ацы вазыгджын ӕмӕ хӕрзиуӕгон мисси чи ӕххӕст кӕны, уыдонӕн, банысан кодта министр. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, амондджын ут, нӕниз ут, уӕ куысты райгом куыд уат, айсомы Хуыцау радтӕд. Мӕ уый хорз уын алкӕмӕн дӕр уӕ бон баххуыс кӕнын куыд суа. Мӕнӕ сӕрд куыд фервӕзын кӕна, айсомы радтӕд Хуыцау. Ӕрвылаз дӕр 12 апрелы мингай медицинон кусджытӕ банысан кӕнынц тагъд медицинон ӕххуысы бонӕй. Ацы бӕрӕгбон у, ӕрвылбон дӕр адӕймӕгты цардыл чи тох кӕны, уыцы дохтырты, фельдшерты, медицинон хоты ӕмӕ шофырты бӕрӕгбон. Мах тагъд ӕххуыс куы бахъӕуы, уӕд уыдон сты нӕ ирвӕзынгӕнджытӕ, сӕ профессионализм, оперативондзинад ӕмӕ сӕ куыстыл ӕнувыддзинад скъуыддзаг кӕны бирӕ рынчынты хъысмӕт. Сейчас в основном идет, значит, вызывают больные с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Ну, хроники нас тоже, конечно, очень сильно беспокоят, не то что беспокоят, тоже очень часто вызывают. Кстати, стало сейчас очень много. С утра даже, вот прям с утра тоже отвезли больного с инфарктом. Тагъд ӕххуысы тыххӕй фыццаг бадзурын диспетчермӕ, сӕ низы гъӕдӕй сӕ лӕмбынӕгӕй куы ӕрфӕрсынц, уӕд сӕм арвитынц тагъд ӕххуысы бригадӕ. Астӕуккаг нымадӕй суткӕйы мидӕг иу бригадӕ ацӕуы фӕндзайы онг рынчынмӕ. Зымӕджы сезонон низтӕ куы сарӕх вӕййынц, уӕд бӕрӕг фӕфылдӕр вӕййы сӕ нымӕц дӕр. Тагъд ӕххуысы медицинон персонал кӕнынц экстренон медицинон ӕххуыс дӕр, пациент уӕззау уавӕры куы вӕййы ӕмӕ йын ӕвӕстиатӕй медицинон ӕххуыс бакӕнын куы фӕхъӕуы, уӕд ӕй аласынц бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Мы, естественно, стараемся очень быстро выезжать, очень быстро. То есть мы доезжаем до 5, ну, 5-6 минут по городу, ну, максимум это 10 минут. Это уже когда, ну, район там Шанхая или там отдаленные текстиль, участки отдаленные города. Участки города, да. То есть хотя бы предварительный диагноз поставить и уже, ну, с таким сложным диагнозом уже отвозим в больницу. То есть предварительно, конечно, мы звоним и в приемный покой, и в реанимацию, что вот и они уже нас там на месте встречают. Кӕд абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ ӕххуысы фӕдыл дзурын райдайынц райсомӕй. Тагъд ӕххуысы кусджытӕн сӕ куыст у цахӕмфӕнды рӕстӕджы ӕмӕ афоны дӕр ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй бӕрӕгбонты дӕр не мбӕстӕгты ӕнӕниздзинадыл аудын. Плитьяна, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы ивд цӕуынц уынгты рухсытӕ иууылдӕр. Зӕронд лампӕты бӕсты ӕвӕрд цӕуынц нырыкконтӕ. Сагъд ма цӕуынц бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕ, цӕмӕй ноджы фӕрӕсугъддӕр кӕной горӕты фидыц. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Модернизацийы фӕлгӕтты Цхинвалы ӕрӕвнӕлдтой уынгты рухсыты фонартӕ ивынмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы аз уынгты рухсытӕн раивдзысты сӕ 80%. Ног фонартӕ сты рӕсугъддӕр ӕмӕ дыууӕ хатты къаддӕр хӕрынц электроэнерги. Иууылдӕр рухсытӕ ӕрсӕвдысты горӕты уынгтыл ног зӕронд бур рухсытӕ кӕдон уыдысты, уыдон ивӕм ног светодиодный рухсытыл ма 98-100% горӕты хъуамӕ ӕрцӕуой ивд иууылдӕр рухсытӕ. Цыдӕриддӕр рухсытӕ иууылдӕр хъуамӕ ног рухсытӕм рахизӕм. Уый ближайший рӕстӕг дженис мӕнӕ ӕввахс рӕстӕджы цӕ райдайдзыстӕм, иууылдӕр фӕуыдзыстӕм цӕ. В общем, ближайший рӕстӕджы цӕ иууылдӕр хъуамӕ фӕуӕм нӕ рухсытӕ дӕр ӕмӕ уыцы куыстытӕ дӕр. Ацӕугӕ аз ахӕм куыстытӕ бакодтой горӕты уынгтӕй фарастыл. Уымӕй уӕлдай ма горӕт хӕрзарӕзт скӕныны фӕлгӕтты садзынц бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕрты талатӕ дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы горӕты уынгтӕ, сквертӕ ӕмӕ парктӕ сӕ хуыз скалдзысты. 700 саженецӕй фылдӕр, 456 павловнятӕ, кӕдон тагъд рӕзынц цалдӕр азмӕ уже 8 метрмӕ сырӕзтысты. Тынг экологийӕн сты тынг дзӕбӕх бӕлӕстӕ. 55 ныссагътам сумахтӕ, клёнтӕ нӕм ибон дӕр ӕй федтат, сас клён ныссагътам, елтӕ дӕр бирӕ ныссагътам, соснатӕ дӕр ныссагътам. Сажын нӕ бон у фылдӕр, фӕлӕ цӕм хъӕуы кӕсын дӕр. Кӕсын дӕр цӕм хъӕуы, ма абоны бон уыйас ныссагътам, цӕмӕй цӕм нӕ бон у кӕсын. Экологи Экологион акцимӕ ӕрбаиу сты сабитӕ дӕр. Дыууынӕм сабидоны хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытимӕ сабидоны территорийыл ныссагътой талатӕ. Сывӕллӕттӕм ацы хъуыддаг ӕвзӕрын кодта стыр цымыдисдзинад ӕмӕ уыдысты активон. Алкӕй дӕр сӕ фӕндыд талатӕ садзыны хайад райсын. Ахӕм мадзӕлттӕ сабиты ахуыр кӕнынц экологион культурӕйыл, ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст дарыныл, йӕ хъахъхъӕныныл ӕмӕ йын аргъ кӕныныл. Ног талатӕ та рӕздзысты сабитимӕ иумӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы районы кӕронмӕ бахӕццӕ физикон хъомылады сгуыхт кусӕг Габайты Иваны номарӕн традицион турнир мини-футболӕй. Хъӕзтытӕ уагъд цыдысты Дменисы хъӕуы. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Командӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы премитӕ. Фӕбӕрӕг сты дзӕнӕттаг Габатты Иваны номыл мини-футболӕй традицион турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы уагъд цыд ерыстӕ. Командӕтӕй алкӕцыдӕр ӕвдыста техникон ӕгъдауӕй хорз цӕттӕдзинад. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ турниры финалмӕ ахызт цыппар командӕйы. Кӕронбӕттӕн хъӕзтытӕм бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты закъондӕттӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг хицауады минӕвӕрттӕ дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Боны дӕргъы цыппар командӕйы тох кодтой призон бынӕттыл, равдыстой фидар удыгъӕд ӕмӕ рӕсугъд хъазт. Цхинвалы районы администрацийы спорты хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Къӕдзӕх бузныджы ныхӕстӕ загъта хъазджытӕн ахӕм цымыдисон спортивон мадзал бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Афтӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта турнир бацӕттӕ кӕнынӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн дӕр. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, мӕнӕ мын чидӕриддӕр командӕты тыххӕн феххуыс кодта, Инал Ермаковичӕн дӕр фӕкасти мӕнмӕ, цӕрӕнбон бирӕ. Квезерова Арсен дӕр мӕм йӕ хъус фӕдардта, мӕ сын стыр бузныг иуылдӕр. Командӕтӕн дӕр тынг интересный хъӕзтытӕ кодтат, мӕ уын стыр бузныг. Иннӕ аз дӕр-иу бацӕттӕ кӕнут мӕ, махӕн ежегодный турнир у, ӕвдӕм азӕй аразӕм. Мӕнӕн азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, мӕ уын стыр бузныг ноджыдӕр. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, футболистты профессионализм рӕзы азӕй-азмӕ, сӕ хъазт та кӕны арӕхстджындӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Фарон ацафон дӕр ацы турниры уыдыстӕм, ӕрбацыдыстӕм, бакастыстӕм абон дӕр. Мӕнӕ кӕзӕхты загъта, ӕвӕццӕгӕн профессионализм дӕр бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕны, каст дӕр рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕны. Мӕн ам чидӕриддӕр бацыди хистӕртӕй дӕр, хъӕубӕстӕйӕ дӕр, уазджытӕ дӕр, алчидӕр рӕсугъд футбол федта. Фӕнды морфӕйы ныхӕстӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъын, ӕхсӕз командӕйӕн дӕр, хайадисджытӕн дӕр, чи йӕ бацӕттӕ кодта, организатортӕн дӕр ӕмӕ ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕйӕн дӕр. Судьяйӕ, тренерӕй иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ахӕм ерыстӕ, ахӕм рӕсугъд бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕуазын байдӕут ӕви тыххӕй. Сымах цӕвиттон ӕвдисут кӕстӕр фӕлтӕрӕн, кӕцытӕ уӕ хъазтмӕ фӕкӕсынц трибунатӕй, исын цӕвиттон кӕмӕй исой, уыдон, банысан кодта Гаглойты Алан. Дарддӕр дӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн, мӕнӕ афтӕ ноджы мӕнӕ гыццылтӕн рӕсугъд хъуыды, уӕздан хъуыды ӕвдисат, спортыл хӕссын кӕй хъӕуы, сӕрды мидӕг змӕлын кӕй хъӕуы, ӕви уӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕ та сымахмӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыдысты. Мӕн стыр бузныг дӕр зӕгъӕм, фидар мӕнӕн нӕниз у. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Президенты номӕй командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бронзӕйон призер ссис Сатихъары хъӕуы командӕ. Схорзӕхджын сӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал. Ӕвзист майдантӕ рамбылдта Зары командӕ, уыдон та схорзӕхджын кодта парламенты депутат Козерты Арсен. Турниры уӕлахиздзау ссис Дменисы хъӕуы командӕ, сызгъӕрин майдантӕй сӕ схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Рагӕй дӕр ӕмбӕлди фыццаг бынаты. Афтӕ нӕу мӕ чидӕр мӕнӕ мӕ тыххӕй, фӕлӕ мӕнӕ уӕздан лӕгы номыл абон ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты мӕнӕ Габайты Иваны номыл. Хӕусы ном рох кӕнын нӕ хъӕуы, йӕ номыл арӕзт фембӕлд ӕмӕ ӕви тыххӕй уӕлдай бузныг уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Махӕн ӕмӕ фыццаг молодцы. Уӕлахизмӕ тырныны тыххӕй президент банысан кодта цыппӕрӕм командӕйы дӕр. Цыппӕрӕм командӕ бынтон ӕвзонг лӕппутӕ сты, ӕхӕдӕг дӕр сӕ внукмӕ сӕ бынтон афтӕ нӕ хъуыдыйӕн уозӕм дӕр раст нӕу. Традицимӕ гӕсгӕ тӕрхонгӕнджытӕ ӕмӕ организаторты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд кубоктӕй та хорзӕхджын ӕрцыд къорд хъазӕджы. Хуыздӕр размӕбырсӕгыл нымад ӕрцыд Бежанты Барсӕг, хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл Тедеты Андрей, хуыздӕр къулдуаргӕсыл Годжысаты Артур, хуыздӕр размӕбырсӕгыл Коцты Азӕмӕт ӕмӕ турниры иууыл хуыздӕр хъазӕгыл та Сагкаты Спартак. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4, Дзауы районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 4, Къуайсайы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 9 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.